Sagipa jomgipako Turacha wateto. Grape on·aria. Aya, doktor saheb, da·o watetabo, maidake ra·anggen. Ambulance-ba dongja, taxi-ba ina gongja, nina. Ina angaba changsate taxi am·atenijok. Banoni noa, Jikjakoni noa. Ei, rama namja, i·angjawa, ninaria, ei, yao. Ampati noa, ei, rama namja, nihanaria. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, da·alde an·chingni former Chief Minister Dr. Mukul Sangmani agangipa kattako anga ia somoio ra·baenga, uni gimin an·ching uni aganenggipa kattarangko hai knae nina. Ampatini MLA ong·na skang anga doktor kam ka·mitingo sagipa jomgipako Turacha wateto. Grape on·aria. Aya, doktor saheb, da·o watetabo, maidake ra·anggen. Ambulance-ba dongja, taxi-ba ina gongja, nina. Ina angaba changsate taxi am·atenijok. Banoni noa, Jikjakoni noa. Ei, rama namja, i·angjawa, ninaria, ei, yao. Ampati noa, ei, rama namja, nihanaria. Ja·manode atchiram biap, angni gandalko gopgipa biapchide. Taxi mangmangan Turaoni ina gongja, rama namjana. Sani kam iara. Jawakoba matnangja, an·tang MLA chakatnajokni chakatanga, tarikujani anga. Tarikujama Ampatiko? Tarikujama? Da·o an·ching sorkariko rikgen. Sioke watat. Ia chingni candidate-ko, na·simangni mikkango ma·gipa saksa asonge mikkim gnange dongenga. Dangdike on·a. Sioke watat. Pat dingding dakgipa ramako tarigen. Na·simangni mikkango ku·chake donangenga. Ga·sue tarigen ia. Manderang aganaba donga. Saoba aganongana. Ia opposition-o donge mai namgni ong·nok. Ruling-o donge mai namgni ong·aia. Ruling-o donge mai namgni ong·a. Maiko man·jok. Ruling-o dongjani na·simangni sitting MLA da·o. Ruling ong·jama? Government ong·jama? Government ong·jama? Ma·ko mangmang ra·baia government-o donge? A·gilsak gimikan nikatenga. Gimikan nikatenga. Meghalaya gimikni development-ni bak rengsiko sokatjaha ia government. Ia MLA-rang. Uni gimin na·simang nikgen assembly-oba sokatjani gimin aganode chakprete donga dakproa. Demand ka·ani pal development-ni rengsiko sokatjao. Nangjanoaha chingade chu·ongjokna gita dake. Jadarangni gokarangni MLA angade darangko uijanoanggipa gita. Ini gimin jada goka ong·jajok an·ching. Ia Dalamgri constituency-ni, ia Gambegre constituency-ni, ia A·chik a·songni, ia Meghalayani. An·tangna on·gimin bilko jakkale. Ra·gale galatbo ia manderangko. Somoi bang·jajokba, da·isu chanetanga. Oe. Sal 6 kanta 20 minit 23 second 45. Dongongkua bang·jajok. Kusini somoi sokgen, sorkari gital rikgen, an·ching jatna aro a·songna ka·sroke kam ka·gen. Ma·giparang naiba ku·mitchetgipa donga. Dangga sokatgena. Ja·prako 1000 account-o chipatgen. Chadamberang service man·na senge donggiparangna lak 3 dedrangna cholko tarie on·gen. Service-rangko, janggi tangani cholrangko tarie on·gen. Man·kujana senggiparangnaba unemployment allowance-ko ja·prako 1000 on·kugen. Segipaba service man·ja. Jikgipaba man·ja. Sakgnin galna man·noa. 1000, 2000de soknoa. Chu·ong nikgen, chu·ong nikja. Service bikote on·a. Ian gisik ra·taitaigen. Oi, dongkuani unemployment allowance man·gipa. Ini gimin service bikotbo, chol bikote on·bo. Ia ku·mitchetenga. Buchuma budeparangna skango Chief Minister Social Assistance ingipako aba chengdile on·aha. 555. Segrirangna dingtangmancha ma·gri pagrirangna bia ka·naba Assistance for Marriage of Orphan Children gipako 15,000 on·aming. Dongjajok, angni government dongjamanide. Ian ka·tongko mesoka, ka·tongko. Uni gimin, ka·tong donggiparang, ka·sagipa ma·parang, dedrangna, mai dake noktang daka? Ka·sagijagipa, pagipa, noktang mai dake daka, gimikan uia iko. Uni gimin ripengrang, dedrangna ka·sae noktang dakgiparang gitan jatna ka·sagipa kakket ong·gipa a·songkoba rika, iko gisik ra·bo. Uni gimin, ia chonchon example. LP school-ni teacher-rang pension man·o. Appointment ka·jajokora sawa school ka·gen? Sawa school ka·gen? Sawa uija iko? Uienga, indiba appoint ka·ja. Appoint ka·bo, ka·bo, ka·bo inoba ka·ja. Segrini bi·sarangko watenga isi. Ma·gri pagri bi·sarangba poraienga. School chipaona sokjok teacher appoint ka·jani gimin. Ka·tongko mesoka. Angaba uiaba. Conrad Sangmani bi·sakode Songadamni LP school-o watjawa angaba uia. Misilja. Mija angni Rongarachi meeting ka·o, meeting ka·chakgipa sambani school-ko mesoke aganenga. Ia school-o teacher donggipa gimik pension man·jok, appoint ka·chipjae school chipe donenga, bilsi 3 ong·jok ine agana. Sani bi·sarangni poraiako bon·chongdikatjok. Ka·tongko mesoka, jatna kakket ong·gijaniko mesoka. Uni gimin da·alo, ia manderangko na·simang sorkari rikna on·kugenma? Jatni dedringna chanchigijagiparangko. An·ching matgrikrang, an·tangna on·gipa bilchi warachakbo. Ra·galbo ia manderangko, kakket ong·gipa sorkariko donaha an·ching. Anga na·simangna mandeni aro Isolni mikkango aganaenga. Jakkalangbo Dr. Mukulko. Skangba dake nijok, da·o nambate dakgen. Nambate dakgen. Angming baksa angni ka·rimska, na·simangna dangdike on·a. Ka·kimchae an·tangko on·kange candidate ong·giparangko cheatbo. Iamang baksa aro na·simang baksa apsan ku·monge jatna kakket ong·e an·chingni a·dok chigako nitoatna, mingsing·atna, minggamatna kam.